Badê pankerdişî cilî yê, îna lazim o verî xwu biro qîble. Ew çaxan verdayîş qîble beno farz. Eger verî xwu nêdo qîble, nimajî nêbeno. Gere verî biko qîble, temamen verî biko qîble. Inew wext verî kot qîble, cêyî o cêk tede nimaj keno, ew gerek ew çaxan cêyî pank bo, necis bo, nimaj pê nêbeno. Inew verî xwu dano qîble, destî xwu berz keno. Lazim o, dest xwu berz nêko nêbeno. Gere destî xwu biyarî hîzay goşanê xwu, şima vanî se enê? Ha? Ha. Bîne hîza milê xwu. Yanî biyar hîzê milan xwu muqabil. Yanî sarê giştî yê gere muqabilî hîzey goşî bo, nermikê goşî, lakîn pê de siyayî nêbo, tikî ci ra dûr bo. O berz bo, a çaxanî gere ti biyarî. Manê a, ya Rabbî, ez teslîmî ewamirî tu ya. Çimkî merdim wextî yo çîk merdiman bigîrî teslîm ben, elamet dest berz kerdiş, elametî teslîm bîyayîş. Ine ez jî, ya Rabbî, teslîm ewamirî tu ya, ti çi emir bikî ez ê tu ya. Dêst xwu berz keno, bi ew şekil, ya ez teslîm ewamirî tu ya, ti çi bikirî, îtaa kena, dêst xwu berz keno. O niyet ano, niyeta ez xwu ser eda kena, fazê limajî subay, tabi îmam, îmam çinî bo, lîllahî teala, Allahu Ekber. Qabê Homê Teala, Allahu Ekber von. Wextî va destî xwu girê dano, destî xwu raşt dano destî xwu çep ser, lakîn bi enê çî xwu keno. Yanî van se, enê astira van se. Ha, eger uca bîro, en hîrê giştanê xwu jî biro destanê xwu ser ki namê Homê. Eno giştê xwu pîl, ya qilincekê xwu, pê guzekê xwu gen, manê van guzek. Ha, guzek, ena geno, aw bîn jî nano dest xwu ser ki namê Allah van, beno Allah. Gere ena şekil nakê xwu sera bîro. Cinî bo gere binê nakê xwu bîro. Cinî ma şafî. Ê ma gerek nakê ma ser. Mabênê nak û cicê merdan. Ew mabên de bîro. Cinî gerek tikî, yanî ha na bin nakê xwu guretiş cinî daha sewab esto. Cinî ma şafî. Lakîn wextî wi destî xwu zaf berz nîken, an hîzayê nermikî goşan xwu zê henîfîyan. Cinî dest xwu an berz nîken zê camêrdan. Ferqîn ew est. New Allahu Ekber, enê rê vanê tekbîrî teherrum. Yanî bi enê her çî beno heram. Werdiş, şimitiş, şiyayîş, amayîş, qisedayîş, kiştê xwu raşt mesela anayîş, çepî xwu, pê xwu ra, enê pêr benê heram. Yanî limaj pê beno betal. Gerek vernîyê xwu, secadê xwu bano secadê xwu ra û gerek goşî xwu nêdo qisedayîşî şarî. Aw jî gerek daîma goşî xwu bido wendişî xwu, çimê xwu bido secdê xwu ser, çîkî ra nîyano. Kiştê vernîyê xwu de, kiştê xwu de kam amo, kam şi bin çimanê xwu de ger çîk nîko eno, zaf çîk xîyanet û şeytan keno. Nimajî pê nuqsan beno, betal beno. Gerek bin çimanê xwu de çoy nîyanîyo, mêşan xwu ser nêkiro, xwu nêwirîno, çîk nêkiro temamen. Bi huzurê Homê de bo. Yo amo camî, o Peyamberî camî pîya nimaj kerdo, yo merdimêkî da mubtedî bîyo. Rind nêzano, amo. Nimaj kerdo, mêş xwu ser kerdî, xwu gêk çî kerdo. Kenaw, anîyo raştî xwu, çepî xwu, goşî xwu daw qisedayîşan. Peyxamber vat, "Lew kane qelbuhu xaşien", merdim eger qelbî Homê ra bitersên, temamê azayê Homê ra tersên. Ino merdim qelbî Homê ra xafil o. Ino merdim qelbî di limaj nîyo. Ay ra azayê di limaj nîyo. Gerek merdim di limaj de kenayîş, mêş, ereqî xwu, cilanê xwu virazo, çî biko, temam. Limaj pê betal beno, geme nêkiro. Sabir bikiro. Têk wirîya gere nêkeno. Mêş gere çî nêkiro. Çî ki biko era nêgiro. Çî di limaj do, eno gere dîqet bikiro. Goşî xwu nêdo qisedayîşî çoy. Ine wexto bizano, şar qisey keno, çi vano, goşdarî xwu biko, limajî şino, xeyr limajî nêvano. Gere merdim limaj de qalî kîstanî merdiman beno kerdiş, gere me aynan ra fehm nêkiro. Çimkî wexto merdim goşdarî kerd, limajî xwu ra xafil beno. Yeno vatiş, goşdarî kerd, hûnî nimaj nîyo, nimaj ra vejîyeno. Manen hîn nimajî betal ben. Çimkî goşdarî qisedayîş kerd, ay ra gere nêkiro. Nimajî goşdarî qisedayîş. Heta di limajî xwu de yew yi ra vajo, ti di rik'et nêkerdî, ti hîrê rik'et kerdî, gerek aw qisedayîşî zey yi nêkiro, zey xwu bikiro. Yo vano ti di rik'et nê, ti hîrê rik'et kerdî, di rik'et nîyo, ti hîrê kerdo. Yanî ti yo rik'et kerdo, di rik'et nêkerdî, yo xaricî yi ra. Girî limajî, behsî limajî biko, ti nuqsan kerd, temam kerd, wexto wî zey biko, limajî betal beno. Ya goş nêdo qisedayîşî. Wa vajo, gerek zey nêko. Hezey kerd, limajî betal beno. Çira? Limajî goşdarî qisedayîşî xeyrî xwu gere nêkiro. Wextê kerd, hezey têgêra, limajî betal beno. Ino وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا مسلما وما أنا من المشركين. إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا من المسلمين. Ino duayê îstiftah waneno. Badê duayê îstiftah vano, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Maneyê a, ez hifzî xwu kena bi Homê Teala ki sifetî Rehman, rehmetî her kesî esto, Rehîm û sifetî Rehîm û di axretî qabê mutîan rehmetî esto, bi qudret û quwetî ez dest bi nimaj xwu kena, gere vajo. Wextê enê xelesna, bancê vano, الحمد لله رب العالمين. Nîmetî Homê Teala, îhsanatî Homê Teala, rindî holî yê ano xwu vîr, di miqabilî in nîmetî Homê, îhsanatî Homê, elhemdulillah. Ya Rebbî, tu rî zaf zaf hemd û sena bo. Rebbîl alemîn, ti Rebbî min î, Rebbî 18000 alem î. Rebbî pêrûnî ya. Allah. Er-Rehman vano, yanî ti heqîqî Rehman tu nî, çiqa mewcudatî di dinya de estî, pêr rehmî tu ra îstîfade kenî. Pêr bi rehmî tu neş û nima kenî. Ti bi rehmetî xwu pêrinan memnun kenî. Qelbî înşa kenî, felaketan ra xelesnenî. Dayîşî xwu dewam danî kerdiş, rindî xwu dewam danî kerdiş, çira ti Rehman î. Dinya de her kesî rê rehmetî tu esto. Çî ki çin o rehmetî tu ra îstîfade nêkiro mehrûm. Çiçî ki tu xelq kerdo, çiqa mewcudat esto, temamî ya Rabbî rehmetî tu ra îstîfade kên. Er-Rehîm, wextî va Er-Rehîm, wextî va yanî rehmetî Homê qabî mewcudatî mutî di axiret. Hesî çiqa mewcudatî çî ku mutî o di axiret de beno layîq rehmetî Homê, rehmetî Homê ra îstîfade keno. Rojî axiret de Homay Teala qabî mutîan rehmetî esto, qabî xeyrî mutîan qehr û xezebî, şiddetî, ezabî esto. Rehmetî çin. Xeyrî mutîan rehmetî çin o. Sirf mewcudatî mutî di axiret rehmetî Homê ra îstîfade kenî, bi rehmetî Homê resenî saadet selametî axiretî. Ina ay ra gere ma, ya Rabbî, dinya de mi bik layîq rehmet. Ya Rabbî, mi di axiret jî bik layîq rehmet. Inî limaj di qelbê xwu de biwaz. Banê vano Maliki yewmîddîn. Malik bi mana wahar o, yewm bi mana roj o, dîn bi mana qiyamet. Maneyê xulasî beno a mealî, ey hakim û wiharî rojî qiyamet. Ina qiyamet ano xwu vîr. Yo rojêk o, nî beno, nî bîyo, nî beno. Qiyamet o. Merdim a roj mutî bo, naîl rehmetê Homê beno. Eger xeyr mutî bo, naîl qehr û xezebê Homê beno. Şiddetî qiyamet zaf şedîd o. Çî ku nê çoy dîyo, nê çoy eşnawito, nê zî amo xatirî çoy, temamen felaket o. Ezab û riswatîya, şiddetî zelzelê qiyamet Homay Teala von, en şiddetî zaf yo nîrik di qiyamet de cicê dadê xwu xwu vîra keno. Dadê xwu jî vîra keno, cicê yî jî xwu vîra keno. Dadê yî jî lajê xwu vîra keno. Hesab bik, dinya de nîr ters nêdano. Lakîn di axiret de agah bi a ters, bi ezabî şiddetî qiyamet agah pê beno. Tersî a roja cicê dadê xwu vîra keno. Xatir xiyalî ra şino. Heçî çîko çiqa hamile bo, tersê a roja hemlê xwu erzeno. Temamê însanan serxoşî, eqil sarê çoy çin o. Çira? Ezabê Homê Teala zaf şedîd o. Tersê ezabê Homê ra eqil çoy sare nêmaneno. Her kes bi xeyrî ewlîyayê Homê, bi xeyrî mewcudatî mutî, temamî zutî, viranî, serqotî, werrî, nê mal û, nê milk û, nê ehl û, nê eyal û, nê werdiş û, nê şimitiş û, temamî di heybetêkî, yo tersêkî, yo felaketêkî nêeşnawitî, nêdî, nê jî amo xatirî yin, ew felaket bi çimanê xwu vînên, bi goşanê xwu eşnawên. Felaket ina. Ay ra gere merim biyaro xwu vîr, ya Rabbî, ti. Badê pankerdişî cinî yê, ya lazim o vêrî xwu bido qîble. Ew çaxan verdayîş qîble beno farz. Eger vêrî xwu nêdo qîble, nimajî nêbeno. Gere vêrî biko qîble, temamen vêrî biko qîble. Ina wext vêrî kot qîble, ceyê o